Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Roedd Triog a Llew mewn penbleth. Yn wir, buon nhw'n eistedd yn y gegin drwy'r bore yn crafu i penne. Be sy'n poeni chi'ch dau? gofynnodd Cyw wrth sylwi ar yr olwg bryderus ar ei wynebau. Oh, drycha ar yr holl sbwriel sydd na o gwmpas y tŷ, Cyw. Mae digon o focsys plastig yma i adeiladu palas, meddai Triog. Ac mae na ddigon o hen bethau eraill i greu dodrefn i lenwi'r palas hefyd, ychwanegodd Llew. Hmm, chi'n iawn, dywedodd Cyw yn araf. Dechreuodd hithau grafu phen hefyd. Ac ar hynny, dyma'i hwyneb yn goleuo. Hei, dwi wedi cael syniad. Beth am i ni greu anrhegion bach mas o'r sbwriel i'w rhoi i'n ffrindiau? Byddan nhw wrth eu bodd, meddai Cyw, a'i llais yn llawn brwdfrydedd. Am syniad gwych! Gallwn ni ddefnyddio hen boteli llaeth i greu tŷ adar moethus i deryn, a bocsys plastig i greu twba mawr braf i Plwmp, meddai Triog, a oedd wrth ei bodd gyda'r syniad campus. Beth am ddefnyddio hen boteli plastig a'u troi yn botiau blodau lliwgar i jangle i roi yn yr ardd? A gallwn ni greu siglen mas o'r hen deiar yna yng ngwaelod yr ardd i Bolgi gael chwarae arni, ychwanegodd Llew. Ac ar hynny, dyma'r tri yn mynd ati i gasglu'r holl sbwriel a orweddai'n segur o gwmpas y tŷ. Buon nhw wrthi drwy'r prynhawn yn creu'r anrhegion. Gwnaethon nhw beintio'r tŷ adar yn binc, hoff liw deryn, yn union fel ei ffli. Hefyd, roedden nhw wedi torri drws a dwy ffenest fach ar bob ochr er mwyn i deryn weld popeth o'i phalas newydd sbon. Ar ôl ei addurno gyda chot o baent glas, edrychai twba newydd plwmp yn debycach i bwll nofio. Gwnaethant ddefnyddio pob lliw dan haul i beintio potiau blodau jangle. Byddant yn edrych yn hyfryd yn yr ardd yng nghanol holl liwiau'r gwanwyn. Ac yn olaf, dyma nhw'n peintio'r hen deiar yng ngwaelod yr ardd yn goch, cyn ei chlymu'n sownd wrth frigyn y goeden fawr. Dwi wrth fy modd yr ailgylchu, meddai Llew, yn falch iawn o'r campweithiau roeddent wedi'u creu. Dwi wir yn edrych mlaen at roi'r anrhegion i bawb. Dychmygwch y wên fydd ar eu hwynebau. Roedd Triog yn gyffro i gyd. Ac ar hynny, dyma plwp, deryn, jangyl a bolgi yn dod draw, wedi iddyn nhw glywed yr holl gyffro. Surprise! meddai'r tri yn wên o glust i glust. Roeddent wedi syfrdanu'n llwyr o weld yr holl anrhegion o'i blaenau. Pam ein bod ni'n cael yr holl anrhegion? gofynnodd Bolgi yn llawn syndod. Am fod yn ffrindiau da, atebodd Cyw. Ac am ein bod ni am ailgylchu'r holl wastraff a oedd yn y tŷ, meddai Triog. Cafodd Cyw syniad penigamp o droi'r holl sbwriel yn bethau gwerth chweil i'w rhoi i chi gyd. Ychwanegodd Llew. Rŷn ni 'di creu tŷ adar i deryn, twba moethus i Plwmp, potiau blodau lliwgar i Jangle a siglen i Bolgi, meddai Cyw a balchder yn ei llais. Waw! O, diolch yn fawr iawn i chi, dywedodd y pedwar ffrind. Chi yw'r ffrindiau gorau erioed. Dwi wedi cael syniad. Beth am rannu'r anrhegion? Cynigodd Deryn. O, syniad da, Deryn, cytunodd Plwmp yn frwd, cyn ychwanegu, Beth am i ni gael ras i'r twba? Mae'n ddigon mawr i bob un ohonom ni. Ar eich marciau, barod, ewch! Carlamodd y saith ffrind i'r twba nerth i traed, cyn gwneud splash anferthol wrth i bob un ohonynt neidio i mewn ar yr un pryd. Roedd Triog, Cyw a Llew yn falch iawn o'i hunain y diwrnod hwnnw. Roeddent wedi rhoi gwên fawr ar wynebau eu ffrindiau i gyd, ac roedden nhw wedi llwyddo i ailgylchu'r holl bethau yn y tŷ. Oh, am deimlad braf. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.